Xola fotbolê ya hatî pêkanîn di nabîna 12 tîmên ji gund û bajarên herêma Rimêlan hate bidomayîkirin. Bi serketina tîma Rimêlan 1-0 li ser tîma Tirbespiyê. Di heman rojê de diyarî hatin belavkirin li ser sê tîmên di pileya yekem de yê bi serketî. نشكر جهود الجميع ونشكر المنظمين على Em spasiya hemî kesên alîkar bûn me re ji cemawer komîta amadekar ta ku ev qehramaniya futbolê bi dawî hat û em serkeftina xwe diyarîn wan şehîdên Rojava dikin. والله يرحم جميع الشهداء في منطقة روجافا. خاصة في مباراة مباركة قالك باش بو ويعني مباركة قالك قنج بو جبر خاصة فريق مي رميلاني مجلسي في ايرو بينج هيفا مدرب دانيا وام راتب دنيا وام جميع طلباتي وام بيك تين انت فهم كر مخ امدا كربوش في بطوليرا قالك والحمد لله مسركت انت فهم كر وام دياري جميع ملاتي كورت كن في بطولة. غرميلان. Berêz İbrahîm Mustafa ranhînerê tîma yaneya Rimêlan ya bi serketî wiha ji Arkê re got. تقريبا عم يتدرب وجاهز تقريبا جاهز احنا جاهزين عم نستنى بس برنامج. Tîma Rimêlan xwe amade dike em avaya bêtirîn 6 mehan û em li benda projeyên gol pêşerojê de hebin. Tîma Rimêlan yek ji wan qehremaniyên futbolê di herêmê de ne. Lê belê em li benda alîkarî û pêşgiriyên bêhtir in. نعم وان شاء الله للاحسن. شوف. أكرم. Tevî vê rewşa awarteya ku Rojavayê Kurdistanê tê de dijî, ciwanê wênakê hewl didin ku jiyana wa berdewam bê. Wekû em dibînin li bajarê Rimêlan ev xola ku hatî lidarxistin bi navnîşana serketina Kobanê. Berzan Husên, bajarê Rimêlan, Ark.